Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek künde, bu mübarek künde, cuma kününde, em de Mevlid gecesinden evelki künde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Bizim bir qaç ezanğa qalğan bir qaç daqqa içinde añlatmağanımız bir mesele bar edi, meleklerge iman degen iman esasında bir de cinlerge inanmaq meselesi aqqında dinimiz bizge ögrete. İşte, cinler aqqında bir qaç söz aytmağa ister edim men, sayğılı cemaat-ı müslimin. Eñ evelâ, cin sözü arapça bir sözdür ve gizli manasında ola. Yani cin gizli olğan bir barlıqtır demek. Biz cinlerniñ, şu varlıqlarnıñ asıl maiyetini körip olamaymız, çünki olar ğayıptır. Yani, demek ki, biz olarnı böyle közümiznen körip olamağanımız içün Allahtan Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz vastasınen bu cinlerniñ bar olğanını añlaymız. Büyük ölçüde. Demek ki, cinlerniñ bar olğanı aqqında em ayet-i kerimeler bar, em de Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sahih hadisleri bar ve ona köre de biz cinlerniñ, yani gizli böyle varlıqlarnıñ bar olmasına inanmaq kerekmiz musulmanlar olaraq. Bir kimse aytsa ki, cinler degen şey yoqtır, o dinden çıqa. Cinler aqqında neler buyurıla? Cinlerniñ ateşten yaratılğanı ve insanlardan evel yaratılğanı buyurıla. Meselâ, Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz Rahman suresiniñ on beşinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Halaqal insana min salsalin kel fehhar. Yüce Rabbimiz, Allah, insannı Böyle ateşte pişken bir balçıqtan, çamurdan yarattı. Ve halaqal canna min maricin min nar. Cinlerni ise ateşniñ üst qısımından, alevden yarattı, dep buyura. Cinler, ayetlerde ve daa ziyade hadislerde buyurılğanı kibi, olar yer üstünde de yaşaylar. Cinler farqlı qılıqlarğa kirmeleri mümkün, yani farqlı yaratıqlar şeklinde, bir insan şeklinde, bir ayvan şeklinde insanlarğa körünmeleri mümkün, amma körüngende olar biraz farqlı körüne asıl varlıqlardan. Yani bir insan şeklinde körünse de, bu insanda ters bir şey olması, olması ihtimaldır, büyük ihtimaldır. Ve bundan da ğayrı, cinler, olar da insanlar kibi cemiyet şeklinde yaşaylar ve insanlarğa bu taraftan oşaylar, yani olarnıñ cınısları bar, qadınları, er kişileri bar, olar evleneler ve bala tapalar. Amma insanlardan farqlı olaraq olarnıñ ömürleri daa da çoq ola, biñ yıllar yaşamaları mümkündir, biñ yıllap yaşamaları mümkündir. Ve olar da insanlar kibi aqıl saibiler ve irade saibiler. Yani Allahu Teala insanlarğa olğanı kibi Cinlerge de saylamaq aqqını berdi, yahşılıq yapacaqlarmı, yaramaylıq yapacaqlarmı, Allahqa inanacaqlarmı, inanmaycaqlarmı. Ve ona köre, em yahşı, Allahqa inanğan, musulman olğan cinler bar, em de yaramay, şeytan degenimiz, yaramay yollarğa çağırğan kimseler bar. İnsanlar da, cinler de Allahqa qulluq etmeknen vazifelidir, itaat etmek kerekler. Meselâ, Yüce Rabbimiz bunı özü ifade ete, Zariyat suresiniñ 56-ncı ayet-i kerimesinde böyle buyura, Estaizu billah, Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Biz cinlerni ve insanlarnı ancaq bizge ibadet etsinler dep yarattıq. Yani men, dey Allahu Teala, insanlarnı ve cinlerni ancaq maña ibadet etsinler dep yarattım. Quran-ı Kerimde mahsus cinlerge bağışlanğan bir sure bar, Cin suresi. Ve şu sure içinde 28 ayet bar. Bu ayetler içinde añlatıla, nasıl cinlerden bir taife, yani bir qaç tane cin, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yanına kelgen ediler, Peyğamberimizni diñlediler, ondan Quran oqumasını diñlediler, onıñ sözlerini diñlep, kelip başqa cinlerge bunı añlatalar. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla ve buna köre de biz añlaymız. Olar aytalar, yani böyle bir peyğamber keldi, doğru yolğa çağıra, biz onıñ yolunda olmaq kerekmiz. Başqa cinlerge öyle aytqan ediler. Ve bundan biz añlaymız ki, olar da musulman ve kâfir olmaları mümkündir. Olar ya cennetke, ya ceennemge baracaqlar. Bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde buyurıla. Ve hususan bu Cin suresiniñ on birinci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve enna minnas-salihuna ve minna dune zalik. Bu cinler başqalarğa laf etkende, Peyğamberimizni tarif etkende böyle ayttılar, İç şübesiz bizden salih, hayırlı, güzel kimseler bar ve bundan buna böyle olmağan kimseler bar, yani yaramay kimseler bar. Kunna taraika qidada, biz türlü-türlü fırqalarğa, türlü-türlü fikirlerge saipmiz, dep buyurıla. Ve Secde suresinde ise, on üçünci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve lev şi'na le ateyna kulle nefsin hudaha. Eger biz isteseydik, er bir nefske, er bir canğa hidayet nasip eter edik. Yani doğru yolğa qoyar edik, eger istesek, er kesni, dey Allahu Teala. Velâkin haqqal qavlu minni, ancaq bizden, dey Allahu Teala, yani menden, dey, aytqanımız söz yerini tapacaq, yani aytqanımız kibi olacaq, leemleenne cehenneme minel cinneti ven-nasi ecmain, biz em cinlerden, em insanlardan kâfir olğan kimselernen, ya da imansız olğan, günahlarğa dalğan kimselernen ceennemni tolduracaqmız, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Çünki olar da günahlarğa kirgen ediler. Ve biz añlattıq ki, Cin suresinde buyurılğanı kibi, cinler kelip Peyğamberimizni diñlegenler, başqalarğa bunı añlatqanlar. Ve buna köre de hadislerde keçkeni üzre, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rasulü-Thaqaleyn, Eki alemniñ peyğamberidir, elçisidir. Allahu Teala peyğamberimizni başqa bütün peyğamberlerden farqlı olaraq ancaq insanlarğa degil de, cinlerge de peyğamber olaraq yolladı. Ve bizim peyğamberimiz em insanlarğa, em cinlerge doğru yolnı añlatqan edi. Ve olar da İslâm ümmetine kirmekteler, kim peyğamberimizge tabi olsa ve Allahqa güzel qul olsa. Başqa bir mesele bar, çoq laf etilgen İslâm dünyasında, o da budır ki, cinler insanlarğa zarar ketirmeleri mümkün. Yani yaman cinler insanğa zarar ketirmek mümkünler. Olar insan qılığında, ayvan qılığında ya da asıl da insanğa musallat etip, oña zarar ketirmeleri mümkün. Onı özüne atta bazı işte aytqanlarına köre boysundırmaları da mümkün insannı özüne. Amma asıl itibarinen alimlerimiz aytqanı kibi, insanlar umumiy olaraq cinlerden beden tarafından, yani küç tarafından daa da zayıf olsalar, ruh tarafından, irade tarafından daa küçlüler. Ve oña köre insan cinni yeñmesi mümkün. Ve insan cinni özüne boysundırması mümkün. Ve buna işte türlü itneler, ırımlar ya da tılsım degenimiz şeyler buna esaslana. Bazı insanlar, yani böyle itneciler mi aytayıqmı, ırımcılar, tımsılcılar, büyücüler, böyle kimseler özlerine cinlerni boysundıralar ve özüne hızmet ettireler. Ve buna köre de türlü-türlü insanğa zarar ketirmeleri mümkündir. Amma bu bir kerçek ki, ğayıp olğan, yani ancaq Allah ya da melekler bergen şeylerni cinler bilmesi mümkün degildir. Olar insanlardan ziyade bilmeleri mümkün bazı şeylerni, çünki insanğa baqqanda çoq yaşaylar, biñ yıllap yaşaylar. Ve pek böyle tezler, meselâ, bir qaç saniyede, bir qaç daqqada dünyanı aylanması mümkün. Başqa insanlar olarnı körmegeni alda, insanlarğa baqıp, malümat ketirmek mümkün bu itinen oğraşqan adamlarğa. Amma ğayıpnı bilmezler, asıl da kelecekte ne olacaq, öyle şeylerni bilmeyler ve oña köre de biz buna işanıp, işte etnege iç bir şeyge muracaat etmemek kerekmiz. Asılında, cinlerni boysundırmaq ve olar boyunca insanlarğa zarar ketirmek, bu pek büyük bir günahtır. Çünki dinimizge köre, itnenen, tılsımnen, bilmeyim başqa bunıñ kibi ırımlarnen oğraşmaq mümkün degildir. Amma bu kerçektir, bu bardır. Çünki Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında buyurıla. İşte, Babil degen, yani Vavilon şeerinde eki melek, Harun ve Harut ve Marut degen eki dane melekniñ insanlarğa ırım etmeni ögretkenleri Yüce Rabbimiz Quran-ı Kerimde buyura. Ve bu eki melek insanlarğa ayta ediler, bu sizler içün bir fitnedir, bir imtiandır, bu yaramay şey, bunı yapmañız dep, amma insanlar buna baqmadan bazıları yapqan ediler ve ona köre de ırım etmeniñ kerçek olğanını biz bundan añlaymız. Ve soñ olaraq bunı aytmağa isteyim, cinlernen alâqalı olğan şeytan añlayışı bar. Şeytan, gizli olğan bir kimse demektir. Şeytan dep kimge biz aytamız? Şeytan, bu bile-bile doğru yoldan urğan şuurlı, aqıllı bir varlıqtır, deymiz biz. Ve şeytan Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde buyurılğanı kibi, şeytan em cin olması mümkün, em de insan olması mümkün. En'am suresiniñ 112-nci ayet-i kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billah, Ve kezalike cealna li kulli nebiyyin aduvva şeyatin. Ve böylece er bir peyğamberniñ duşmanlarını, şeytanlarını yaratqan edik, qoyğan edik. El-insi vel-cin, insanlardan ve şeytanlardan olğan ve insanlardan ve cinlerden olğan şeytanlarnı peyğamberlerge duşman yapqan edik, dey Allahu Teala. Aysa, şeytan kimdir? Doğru yoldan bilip turıp urğan kimsege aytamız. Cin oldımı, insan oldımı, eger bir insan musulmanlarnı ya da musulman olmağanlarnı bilip turıp, aldatıp, doğru yoldan şaşırtsa, biz o insanğa da şeytan aytamız. Esas olaraq da eñ büyük şeytan bar, onıñ adı İblistir. O da, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, cinlerdendir. Ve cinlerden qorçalanmaq içün, sayğılı cemaat-ı müslimin, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, mahsus ayetlerni oqumağa bizge tevsiye ete edi. Bu da Ayet-ül Kürsi ve Felâq ve Nas sureleri. Şeytanlarnıñ fitnesinden qorçalanmaq içün Felâq, Nas surelerini ve Ayet-ül Kürsini oqumaq kerekmiz. Hadislerde buyurılğanındayın, kim Ayet-i Kürsini oqusa, oña şeytan belli künler içinde yaqınlaşıp olalmaz. Yüce Rabbimiz er birimizge Allahnıñ doğru yolunda olmağa, Musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin ve cin-şeytan şerrinden, yaman insanlardan er birimizni qorçalasın. Amin.